ayifiki letithazi emele sihambeni ngo sendiduka nawe hlala lapha Yasilibazisa hayi labharo the weekend ingxaki siya weekend asigere kanti futhi leqa amadashi kanti leqa amadashi ngo uphela ukhomboli bebethethe ngo-8 and lo 8 hayi leqa amadashi hayi ngeke ngathi ngizoyishiya le wini nangoku apha mina le nto bayiqhamuke lo mntu hayi bo engathi natha labharo bafethu ngathi yini nezibhanqa nini iminqwazi nina nithulile kusesikolweni la intoni ngapha kuni eklasini anindifu ihleli futhi sibhanqa Ndanga ngithule lo mnqwazi labharo hayi ngithule umnqwazi labharo impathe leyo yes kutheni ngo nina siphukuphuku ndini theni ngo khawulezani man ihleli kunini nibizile lapha nibutsotsi mani lena nihambayo Man, Minas Bangladesh, where they live in our friend that, where they live in our as long as you put a fire, I can make it go again. Nina sibhanqa ndini ngwana ixhomekekile lapha awunguwe kona lo uthole umnqwazi apha eklasini nami utholele umnqwazi eklasini nami wena wena sibhanqa ndini intoni utholelele uthathe lo mnqwazi ngoku unini uxelele batholele umnqwazi utsheni umnqwazi ubeni tishani mur okay labo bizimsana Tamkhulu yabiza pha esikolweni Libiselwane msukulu nami ndazi tamkhulu bandenzeni pha ndibona bengigxotha nje utishiyali pha msukulu lelusene welusa apha inkomo zami zawudla umbona abantu sihambe tamkhulu uyavaya ncasa bayivela kwa imali msukulu ibambelele yo ligugile msukulu make msukulu thisa lapho kwesami sihambe tamkhulu ndazi babizelana nabo lo mntwana lo uyafika apha uza nabanye ophathi bakhe lapho unqwazile abanye abantwana bahloniphile lapha esikolweni uyafika apha tata lo mntwana lo unqwazile andithi makethula umnqwazi uyafika apha uyandifokofisa tata yeyo nto ndithe makahambe ubiza umzali wakhe tata apha endakamameli ukumamela lo mntwana la esikolweni umzukulwana wami uyamotsha yena pha ekhaya unje kwa yena ndimazi akasahlala isekwa pha ekhaya umzukulu umzukulu wami undidlalile apha utshaye into zitshalwayo ndingazazi ukuba zintoni apha madala lo mntwana wakho lo uyabonakala lo mntwana hayi tamkhulu nawe emnqinele hayi nawe thina nasendiyesiyeka esikolweni Enkosi tata, enkosi tata. Uhambe kakuhle tata. Enkosi. Hayi enkosi tata.